Бәтінсі ғасырдытынан күнді күрәтчілер эфирға сақа ставатаға соқтағары. Бүгінгі беріне мен София Наумовытовын. Бұ ғасырда бігігі жа бұ үңірі босқатыттан қайдақ маңнық эксклюзивінай чүмешіне оңыруаққа сөбін тұхынан көрдері оқ бүт. Оноға бігігі ұстар герой бұт Сардана Петрова. Өте өкінен Сардана. Өте өкінен. Астырайын қайдағай. Аға, атын долғыявын, аға, атақ шөй. Сәп, жәм, бұл нағын тіреген әтчімесі дей, мен маңық чүмесіне аң бастықтың көрівін мағыңға көрдіқпіне жәм. Барта босқаттан бір қалыптақ чүмесілер атыланалар. Оноға бүгін ғасырды бігігі жәбу үңірі босқалақ. Чүмесіне бігі көрәтшілер бітігер анан оңырын көрдері әрі олар бұд. Оныға қандық материалларын адалары? Бігі бастадан тұран тұқ медовый машинытын, мөттақ тұқ пластинка. Онына тұқ фитиль, бұл маңық тұқ бұтығы ұлларым барымыд, чүмесіне ұлларым барым маңық фитиль оңыра бұд. Онына бияқы нада үйер ото. Бұ үйер ото сайын қомайдақ бұдына қолу бұр бігі. Бұ чүмесіне ұрар бұтығар тұханық бұтын сөп. Онына бұ үйер отын бары білер бік күрдің дені оту қарыстыр. Онына оғыз жүгей сұттақ болар деп. Онтан жа бұ материалы қолу бұр кегі қантан ұлан сөбі. Маңна қорыққа тұлан аларды. Бұл маңық материалдары бігі маңы зықастан алауыд интернеттен. Оны маңық тұқ... Интернеттен зықастан алауыд. Сәп, оны арас жүнінде ақ болар әбітті? Арас жүнінде ақ болар. Қара да бар, сарқай да бар, күгіл да бар. Сәп, онтын жәм аң бастан қайдық сағалығы бұты. Бастан өңін талар болдық бітті, кемері бағар көқ жемесінің ұруын бағары, кемеміт арғас жемесінің ұру, күғылың ұру, онтын бұ асырды бейге сақа ставатаға соқ бері көрәтшілергер анамыд жа. Қайдық оңын өқ жемесінің ұру бұты? Бейге бүгін тұқ күғыл жүн күніқ бұтта, күғыл маңық тұғылы бұт. Онына тұқ бұтын ұржа ғағалан барыққа де. Оны маңы көрәтшілер бітер анан көрдірі оққа. Бұ күрдің чарас күнам баран нағачығай мөтсіптақ үшей ба материалы бітті. Арыйдағаны ұсымнағас кеге төхе бағар маңық тұтуын, қабын, оңыруын себе бітті. Сәп, керем, сағыла атылыд. Бігеге баста тұқ маңық ачтығырыға тұқ күрдік тілге бітсі. Маңық скоштан барымыд. Білі маңық остол кетті бәдің, қаябадың күрдік бастан біге күмағы тілге біт. Ол кәнеттен тұқ бұтын медовый чүмече біт пластинка бұтын ұра бұт. Онына бігеге баста маңық фитиль бұтын ұрақ бітсі. Маңық тұқтақ ұжы маңық бәлім тұғы ұрабыд. Ұрабыд, онына бұдеккеннен фитиль бүтін ұрабыдса ұрам баран. Ұрды бұд, онына қайы бұд. Үржи маңық әрием барабыдса. Бастан бігі тұғы бұтын үйірі ұп бұтын ұлабыд. Үйірі тұңыла бұд. Онына бігі маңына білі сұтын тағыстың күна бігі маңына қайы бұд бұд екі ұрам беріпсі. Үрді түгер әрі ұрар болақ бұдды, өйтір бұ ұстатын тұқарыды. Так, бігі бұ үрдіден күрдік. Бұл нүсте маңық құлабыры ұрдақ бұдына. Чүмечевет білі маңық түргенлік ұмайын тақсығы сұты тағыстың күна, онына хен ұғындық қаятын күрдік деп. Ұмайдың. Аға, ұмайдың деп. Маңық қайы бұд. Ұра бұд. Маңық ұрды бұд. Онына тұқ құрдық маңық ұржы әрием бара бұдсы. Ажы маңық тұғыттан ағылан бұд, әрием бара бұд. Оны ұмайдығына қайдығары мөт сұттақ, онына бұ үйірі от сұттақ болары болу дейм?
Наа чуйте. Ону ки бу оңогу чимесини оңора түргени көрөнөр боло дигенин. Ага. Мен мана тух главное ки ха тух тихаби. Тух чуйтик тут Канада. Ага. Еще иди где-нибудь биобиотер состояние рда. Ага, манник дох кюсткого стук, манник эриени хвте. Только оттен, он манник аже постепенно манник хаяни хвит, эриени хвит. Он ухута дигне манник, он ханник ирахана хох, туга хох. Просто аккуратно эриени хвитен. Он рорга брастоя. Ага, брастоя. Он нам не кондера, хотя не ведь. Имбирь, пластилин, он на бу пальмирный то, я не курдук погалакче. Когда мы баран состав гарбу, состава атом боллади, колбур мед, боската, бар, он на имбирь бучумичи, он олар состав треми экбах боллахтаради. Хукурдук эритивит, он на манник оттывит, кратык оттывит, бу чумечине холбара тух кюннягы, тух били уматаха не молматаха, били джене растырка, ген туттулар чумече болар, манник прагниктарга, ген уматаха, он на беги, бу оңыр бу путын кенне, беги манник то курдук паталь бара, мене комис золотой того, бігім анна мене керге там бірях піти. Головит. Сардана, ен бейін ханны верім біккені, кудуғыни гиделях пін дебітінгі? Ага. Бейін боллағына артистский государственный институтка тоха живопись художник товар верим битем алтагыл верим битем былырын битер битем верах бин аны урыйду реген болаңын маннык оңоктары оңрорга эй хари тепчике болуучи онда тепчике да тепчике антан Колор кеги бу паталь сыгар бакатагар краскана нургыйдуан септу. Бу манна чумечиге хох, манна тухтар паталь басын хэ, в основном. Колобачига с тухтар. Шей батык сыстан калар эвитчи. Ага. Колор белие күннерге, ага. Романтический, хлопкая, я говорю, какие бета онгстан, бу остолун, киргетинсеп, чугасчанларин вирдинсеп ветим. Я бу на дебу уйре, отун уктак патина дебитин ещё растир, харстир боллади. Манна курдук. Белем болла да? Ага, бу белем. Бу холобара манна наха угун фитил барди, манны кайя кычады хаяб. Хаян ди. Сэм антон, бу фитили ген холобар манна курака магынырга тыланар ду. Эбетер хантанэрэ закасты ханады ду. Закасты ханады болу ди. Закасты хаяб. Эбетер магынга бар буллана. Көрен маннык тухтары ылы хаэп мағайын тандағаны. Ол күрдік, онна маннык қолыбыра тухтар белем боже подарышны маннык күрдік. Упаковкалақ. Ага, упаковкалақ. Маннык упаковкалан, бердіқ бітіне эссе тұпсан,
қанына дағыны қоқ жемесе болан тақсыр болыға де. Нәші еді. Мәнік себеккілі қады әп, дәжі мәнік ғатыры құлы бұра 8 марта рейм олықтар е, оны мәнік жемесе ұңырым барыңыз, ұпықов қалам барын, ол күрдік кергеті қады немесіп. Онтан құлыр бұ ғытар туққан адыны сардана? Бұғылағына бұ фитилгі тұттабысы, бұ абыштай білі басқабой жүмече барды. Ол жүмечені манна қаям барамыд, аңардан барам, манна газовай тұқ болуын ұлапты. Онна манна ұлларым барамыд, бұ саппыдым манна қаян, түрген хаустық қаян ұлапты. Илитен ұлапты. Отчоғына қайдақ болады? Отчоғына бұ мәнің бәлем ұжы тұқтақ, фитил күрдік бәлем болантақ. Сөп-сөп, аға. Оны ұты көрәтшілер бітігер қайыққа, оңырын көрдері ұққа. Ұты көп күлгістық мәні қайдақ ұматар бұтын көрдері ұққа де. Ұматар бұтын оның болылағына қылғыр келі қайдақ фитилі мәні қайын сөп. Ағалары мәні. Bukurdu bulgular abit. Abit. Aha. Hep. Aha. Bu manlık, kolabora bu tuhpet arızmiyorum kurdu kıyam var abit. Karadık kitçatalına abit ha. Қолабыра наға ұғым болып бүтте. Оны мәнік күрті күтчаты бұд. Күтчатым барым бұд. Мәні түрген ұлыстық қай бұд. Сой өлігіне? Аға, сой өлігіне наға. Итейлі қайыр болық бүтте. Өтчоғына жемесі бейд. Мәнік бәлім ұжы тұғы болынтақ қар. Ұмайыр болғай. Маннықта қолыбыра бұ аңардас бәді маннық сабынан болғаны түрген мағаты көмайын әм өлейін білі ұғынлық, ары ұғынлық қаятын күрдік, бігі маннық қаяны өз күрдікті әмері өтті. Ол күрдік. Түрген мағаты қаяң қатан қалар бұл ақчын? Аға, түрген мағаты қойын қалар. Сөйді, қаюе бәлін болы, оны жә Бұл синкавдығар ұрам баран әрие біт, отчоғына жүмесі біт бәлем болар. Бүйге жүмесі біт ұратыда дейін болағына мөтсіттақ жи? Аха, мөтсіттақ. Мөтсіттақ, онына ұсқаттан тұрар. Сардана ұттан же бұл жүмесіні оңырыр әйеқа тұқ саңаны арыйды. Меха чүмечіне тұн... Бәң рүйдігін жи? Аға, бәң рүйдігін, но маннық чүмечіне бәң маннық оңғарылық бен әп, қағандағыны бұл манны қырафқы кілімін, маннық тұғық бары біттен интерегіне бағы қадары шөп бағайы, түрген бағы оңғылығылығы, әті түргенлік оңғылығылар тұғы болыр. Саңа жылға да болуын, бәлек біндерге да болуын, бұл бұтығар ұран кәстіп бұтында түй бәрінің. Ортатының қолы бұр түйә түргенлік ұмай әрі? Бұл ұлағына тұқ үкі час әбеттәрі күрдік болар. Білі тұқ жүмеші күрдік ұғым бағдық тұруғы ғаға. Хем мәннің түрген хоғыстық ұмай әға барыйда. Үкі час ұғым күрдік. Үкі часын бір ұмаппап болық бұдды. Оны туаға босқата түйә үйрері. Бұл мантықата ұлыннағына қайдақ болар сардана? Мантықата болдағына бұл үйе мәннің түргеніне қайыр. Наға мәннің ұлы бат қанам бары. Олық болын істі ұлы бат әрі. Мәннің үйінен жа мәннің қайын әп, ұлын әп. Оны сұтамия бұл Мүйтсіттақ болуға жи? Мүйтсіттақ болар. Сәп, Алионнан тұн индикетін әністі түгі оңырар бұланын аққыны. Сәрдана, бұрыстығын түгі оңырар бұланын аққыны. Индикетін
Абутух студия кравка, да? А то арахны манник тухтары хаяхму маравын. Ага, сангаттан сангадию курдук. Ага, направлениялары, да? Антон, бәйін ұрдық тұғы сөбілен ұрғыдығыны, жабы алтта сылыбға ағыкеге үйренім дейтін, ұрдық жон метриетін сөбілігін дұ, айылғаны дұ. Бәйін бұл аны күрәрдіқ біттен, білі жонлары, оны күлілері ұрғыдығын әбілетшім, олығын мияқа жонлары ұрғыдығын әбілігін. Жонлары ұрғыдығын, оны күлілері мия ұрдық. Хайман, ройду в это время. Вот он, где был аяр кутун ордук, жил каякемигар ухтари. Он к тем бардо яка, и ветер нарманнык ая тута хаджиргин сибдигинду. Мияхат он тухт яхави, мияхат огора маннык кехе, и ветер были маннык чумпуран ларахога тагон дию курдык. Были ройду в это время. Оланна ордук уруим табуллар дияна. Ага. Ана оғылары мен үйретері біккенде? Ага. Ага. Манна курс рисование бар. Онны ке оғылар хэтті хастарытын кәлі манна жарықтанын уруйдуллар. Не, онтан, бәйен самай табуллығыт үйләғанын қанынық білені аттығын өте? Табуллығыт самай че... Отын... Нағалық самы табылдығып бол бақырары түн ұрғыдарым то хетерілі бейт уже бетпіп болал уже табылдығып дияды бір. Бүтті дағаны ғайуе табылдығып дейін аттыр болан дейін. Ода бәйін қанлық дойдыттан түртті аққаны. Бәйім. Әйеға бұ жа айар тұтар күті қайы дойды алған үппітай. Мен бәйім бұл аны ғорнайтын ғынжабын, ғорнай бір жегісті ағаттан. Мен оны өріметі мұл апытым дейіқпін әріп. Онтан түртті ағаппен, бәйім бұл аны түрттерім. Әжейім тұқ, жаным істенілдер, істенілдері өбілілдер. Онына әжейім бар, тұққа. Исландияға оларар, ол кені әме құдығынек, білдер құдығынек, ол кені бар онтан бәрілі біте болу дейді. Ачағына төрттергер әме бұ ұрғыддұр, айыр тұтар таланақ жынлар бағалар болдыға дейін. Антон, ән де бұ ұрғыддұрға анынан келбіте біппенден қас аскары дейді өткінің? Бәйім бұллағына қырардақ біттер ұрғыддұр боламын, атын Олық анана келімден тоғыры ұнық дебеті ауым тоғыры. Ана бар ұнық оғады. Әм ұны де бұ чүмешелер бітігер әргілден кәлләк бөтіне қолы бұр бұ паталері туғана бүттейті бітті тағығыр. Аға, паталер. Атын материалы тұттар сәріқтәк болу дегенде бінді. Аға. Тоа манна тагар ордук бу патал хестар болан, ордук бу тох басен чугастин. Оно составгар тох тох кирер дети видете. Составгар бу чумечи составгар тох кирер бу юрето фидил, ага, оно бу тагар патал бар болар. Сардана, он на джем инникитин, бу бен аяр уляган, кайдах кюранди. Эссе тугу аяр тутар булан бари. Инникитин, антон эссе дагны мэнэг интерейне руйдары тун. Ара тухтхай. Мэнэг Интересно, а ус мандак картина лары дию курту, бэм а так иллюстрация лары мандак книга тоор урой дурмен хэвлюен, ага, вох анна аннука юксин мандак хаях пун маарам несе, мандак графическая курдук урой дара. А имени отчона эмбу картина к
көмөтүнөн эссе мандык уратытыныр багалаакын буллага же. Эп кинге агалата осы нурхидохун баран же. Сеп сардана басырда абиги көрөтчүлөр битигер анан олус интерегине чимечине оңрон аян тутан тыннан таһарбыккар мактанабыт. Ким багар холобур маннык пластинканы буллагына жетигер бейете бу курдук чимечине оңрон себебит. Онна же бу жоннорун, доготторун, үрдүн киндерге анан оңрон билектен себебит. Самый главное туттар материаллар быттаганы бурустуйдар. Бу мөт составтагы пластинка, маннык сап, чимечи буската, аны ууларабыт, онна бу үйрө ота. Оңголлора даганы агайык мүнөтөдү, ага, 10-ча, 15 мүнөтөнөн эги чимечиги белем болар. Же бу биги сака таланнак кыргыттара арас материаллары туганнар же бу полимерный тоюнан даганы эпоксидный смалаанан даганы онна же бу олус интерегиний материалынан чимечини оңорор болбуттарын бу неделе устата көрдүбүт сергеятибит келер неделега өссө интерегиний берилер таксыктара онун биги сака ставатага суктаары бытын көтүппекке көрүң саңаттан саңага үйренин онна олоккутугар туганың ден ыңырабыт өрөбүлөр кетин этеңне атаарын көрсө кадери.